He kaupapa kua tutuki i te rōpū waiata o Corella, arā, ko te tū ki te ahurei reggae nunui o Aotearoa, arā, ki a One Love ā te tau 2024. Hei ēnei rangi whakatāne ka tīmata tā rātou taka āmiomio i te mata o te whenua, ā, ka waiata rātou i wā rātou waiata reo Māori hou ki te marea o tēnā konohete o tēnā konohete. Hei tā te kaiwaiata matua a Pīpīwharauroa Campbell, nā ēnei waiata reo Māori nei i tahuri anō ai ia ki te whai i te reo Māori. Anei rā a Micah Ackroyd. E hau ana te rongo o te pēne nei o Corella. This is Corella, Corella in the summertime. Kātahi anō ka eke ki te taumata. Hīkaka ana te ngākau, um, hīkaka ana te ngākau. Ko te whai wāhitanga o rātou ki te konohete reggae nui rawa i Aotearoa. I te wā i rongo nei tātou, tō mātou nei tū i runga i te atamira o One Love, te nuinga e, e hāmama ana i pērā momo āhuatanga. Ā, he waiata reo Māori hou tā tēnei pēne, tokowaru tāngata te nui hei kawe mā rātou. During the middle of the day, this guy sends me a like a audio of him saying, oh bro, can you can you play this? And then he like started humming like dun, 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 dun. Whakakiri mai ko te ata. Whakao, kao, kao ko te ata. So I just recorded something eh, and sent it back to him. Surprisingly, he said, oh yeah bro, that's exactly what I was thinking. So I was like, oh true. Tukuna kia rere ki te ao e huri nei. Koirā i whānau mai ai te waiata nei a Ko Au, ko te taonga tonu i te ngākau o te kaiwaiata matua o Pīpīwharauroa Campbell. I tupu ai ahau i roto i te kōpū o ōku marae ki Tauranga, ā, Ko te reo Māori tōku reo tuatahi i taua wā. Heoi, nō tōna urunga atu ki te tauā moana, i mutu ai tana kōrero i te reo mō te waru tau. Tino whakamā ahau ki te tū Māori. Just hear some people say a couple of things bad about Māori and then just sort of made me not want to be Māori or I didn't think it would it was cool to be Māori me kī. Ko te ngako o te waiata nei, a Ko Au, he akiaki kia tū rangatira tātou, he kaupapa pātata ki a Pīpī. Yeah, it's a bit of shame when I think about it now, engari it's part of my journey and so here we are today. Ko a rātou konohete Road from 26 ka timata ā tērā wiki, he tuohu ki te huarahi i whaia e rātou mai i te hīti o tō rātou whare i 26 Corella Road e ono tau ki muri. Tino mīharo ki te waiata i roto i te reo Māori, to hear them sing back the waiata, even, you know, mixed races, all kinds of people just singing back Māori waiata is so cool. Ka timata tā rātou huinga konohete ki Whangarei, ka horapa huri i Te Ika-a-Māui. Mike Ackroyd, Te Karere.